Windrush, amdan pobl cyntaf i ddod i Prydain o'r Caribi. Pam dwi'n deud bo fi'n eisio prawf, cadw bola dwylo'n llawn, nofio drwy casineb... Casineb heb o pwynt dwi'n anghyflawn, isio cerddi chwyddo'n fawr, gwylio fi fel round a round, methu stopio gorod... Dylio'r llun e. Cyw. Os dwi yn y ffraen nhw hyf... Sa Sywela Braverman yn cael hat ac ysbio hwnna fan. Does dim dewis, mae odli'n rhywbeth dwi'n gofodi. Beth yw gair hynaniaeth? Identity. Identity, reit. Beth yw'r gair hynaniaeth, fel be mae fe'n meddwl I chi? Mae'n rhywbeth anodd I diffinio. It's not something I've thought about until... Tan bod ti ystod fan hyn heno. Yeah, pretty much, yeah. Mae hwnna'n diddorol achos rwy wedi meddwl Lot. amdani fe. Ydw i'n Gymraeg, ydw i'n ddi, a fel, dwi'n hoffi meddwl bod y ddau gallu cyd-bodoli. I ni gyda hynaniaeth gryf, yn dynnu? Cymraeg, ie. Rwy wedi siarad â pobl mewn gwaith sy'n... ti ddim yn edrych fel ti'n Cymro. Dwi'n gael hyn a lot. Lle ti'n dod o? Dwi'n dweud, wel, o Gymru, ond wedyn mam a dad yn dod o Pakistan, a wedyn maen nhw fatha, oh, right, okay. They said you were Welsh, but they didn't think of you as Welsh because you were black. Os chi'n Gymraeg, chi'n Gymraeg. One of the stall owners in the market said, you know, I don't mind employing black, but I don't think my customers would like it. Oh, no. Ydych dychmyga fe mwyn hwnna'n ei ti teimlo? Mae'n anodd I glywed, yn dweud? Na wael ydw e. Wael iawn. It's funny, I still get asked questions like, where do you come from? You know, that, but where do you really come from? Ia, union yna. O Gaernarfon, ia, ond lle ti'n dod o? Gosh, that's awful. Nawr, yn y blwyddyn hon? Yna beth sy'n insulting, efe. Not where do you come from, but where do you really come from? Yeah. I know that I'm not accepted as being Welsh by lots of people. My view is, tough luck. Good on you. Wedi gorau cledu iddo fod o. Dwi'n ma'n iawn yw e. Na, mae'n mor drist. I gweld pobl o credawau gwahanol, lliwiau gwahanol yn neud pethau yn y sy'n Cymru, obviously mae'n mynd I newid yn y cyfryngau. Good. Hyn amser fyd, hyn bryd. Ni obviously ti'n neud hyn nawr. Big Emily Pemberton o Plas Mawr yn gweithio ar hyn nawr. So mae'n neis gweld pobl sy'n edrych fel ni. Ie, fi'n meddwl mae'n newid. So nhw'n disgwyl pobl di'n siarad Gymraeg? Ie. Yn enwedig rapon Gymraeg. Pan y teulu I dod ar y Windrush, a di cymryd y catib dim ffas, dyma bwlio canol y dinas yn newid y glada. Mae'n briliant, yfe? Mae'n good. Mae'n actually really da. Really hoffi nhw. Gwahaniaeth I lawr yn y berllan, tŵr ymdir adlyd law. Mae can yma reit catchy, dydy? Dwi'n Dwi'n licio. Sos pan bach yw edrych? Oh. No. Dacw ngariad. O, ie. Hey, clywed bach o sŵn I chi. Clwb I fan bach. Da ni. Natalie Jones. Fe dad Natalie yw hwnnw? O'n I wastad yn dosbarthu yr unig person di. Fel oedd chi'n dosbarth fi. Dwi'n cofio pan o'n I just yn dechrau darllen, medru darllen pethau, a darllen graffiti, mynd sgo home. Mae'n horrendous. Di plant fi ddim wedi cael eu magu yn gweld pethau fel la. Hwna'n beth da. Ari. O leia ni wedi symud mlaen. on the way to the top of the game. Yeah, come on, Sage. Woo! Fi'n gwybod beth pobl yn gweud ond dwi ti jyst yn person Cymraeg fel oes ots, ond na, mae ots, achos fi ddim yn edrych fel chi. So dim pwynt esgus bod ni'n edrych yn un peth achos ni ddim, a mae hwnna'n okay. Pwynt yw fel dathlu'r gwahaniaeth, ond cofio mae pawb yn gyfartal. Cant a cant. A diwedd y diwrnod, croen ag asgwrn yn y gyd, Pawb yr un peth. Fi wastad mynd I fod yn ddi. A fi wastad mynd I fod yn Gymraeg. I merch ifanc I wneud hon. A siarad amdano hon. Ie. Mae'n really lovely. O, hwnna really da, nes I really mwynhau hynna. So be, o'n I byth yn meddwl sy'n I mwynhau o. I fydd y gweithio chdi, na. I ni gyd bach yn eog o stereoteipio
beth yw Cymreicdod. Just neis i gwrando pobl sy'n teimlo yr un peth. Peth fel ni. Mwy o hon, please.